Ӟечбуресь, эшъёс, та шоу «Пукон корка», нош ми солэн нуисьёсыз, Маша Васильева но Анастасия Ават. Милям татын сразу вань куноосмы, Екатерина Сафронова но Анастасия Байматова. Потэ тынэсьтыд, Маша, юан: мар шоры весяклы можно учкыны? Конечно, Настя, мон тыныд валэктон сёто. Кызьы тыл ӝуа, кызьы ву бызе, но кызьы нылъёс люкаськыса больтырто но супыльто но. Соин ик ми туннэ чапак татын ик люкаським. Тон быземын ини, вань-а тынад картэд? Осто, эн вераськы, мон быземын ӧвӧл на, Инмар весь мыным утча на карт. Нылъёс, мон та ситуациез Инмар вылэ ӧй куштысал гинэ. Татын кулэ вань кужымъёс, бӧляк, соседъёс, кулэ, Маша. Ладно. Мон тонэ валай. Соку та шоу тынад туннэ ми, мар бичаським, луоз туж тунсыко. Ми вераськом удмурт сюан сярысь, вералом, кыӵе палъёсыз удмурт сюанлэн вань. Уг кары вид, что мон уг тодӥськы, кин та нылъёс, ми кемалась, конечно, ваньмызы тодмо ни. Туж яратӥсько кырӟандэ шонер нылаш, потому что мон сыӵе. Ладно. Кыӵе мылкыды, нылъёс, мар тӥляд вылез? Мынам ваньмыз нормально. Мон малпай, луоз сыӵе тема: вань-а улон сюан бере. Да, малы ке шуоно, это, тон, кстати, Настя, юад Машалэсь, со быземын-а, нош тон быземын-а? Мон быземын. Мон шудо анай но кышно самый лучший картлэн. Настя, мар тынад вылез? Мынам номыр вылез ӧвӧл. А вужез мынам быриз, вужез мынам ваньмыз. Мынам алигес быриз отпуске, и мынам мылкыды тоже ик умой ӧвӧл. Потому что толэзь, оказывается, со ӧжыт отпусклы, а ещё мон малпасько вал, отпускной со сётӥське уксё отдельно, типа, тани ме тыныд отпускной, сое тон быдты, ветлы кытчы ке но, а сэре следующий толэзе ме тыныд ещё зарплата тыром на, а со озьы вылымтэ. Ӧз пишмы. И каждый ар мон сое вунэтӥсько, соин ик мынам мылкыды умой ӧвӧл. А так, татчы лыктыку, мон вообще последнее время малпаськи, кӧня карисько но шуса та улонын, слишком туж бадӟым ответственность басьтӥсько мон ас вылам. Ойдолэ, не будем игнорировать, кыӵе дӥськутэз Настялэн. Вера, пожалуйста, кин тонэ вдохновить кариз, тынад вань тоже картэд, ми тодӥськом, видимо, со. Кин монэ вдохновить кариз? Мынам вань картэ, со связано тоже как бы. Мынам вань подозрение сыӵе. Мон как бы адӟи сыӵе киноос. Мынам картэ монэ вдохновить таизлы ӧз кары. Монэ кариз вдохновить Бикузин. Потому что Бикузин мазохист. Пожалуйста, со тоже вераны уг яра, извините. А, уг тодӥськы мон, кыӵе Бикузин, пожалуйста, уточнить кары. Да ладно, со Бикузинэз ваньмыз тодо, ваньмыз сое уг ярато, ваньмыз тодо. Туннэ мон малпасько, тынад мылкыдыд уз куашка, о, Катялэн тоже, ӝутӥськоз гинэ. Туннэ мон тоже только отпускысь потӥ, тоже это, Настялэсь малпанъёссэ озьы ик сюлмам возисько, мон тоже первый нуналаз со сярысь ик уж дорын верай, соин ик, Настя, мон тонэн. А давайте резко ӝутэлэ мылкыддэс, малы ке шуоно туннэ ми вераськомы удмурт сюан сярысь. Просто тоже нылъёс сыӵе куашкатӥсько, как будто соос Мальдивысь бертэмын, а не Кузьым гуртысь кыӵе ке но или Кузебай гуртысь. Ой, сыӵе отпуск вал, сыӵе отпуск. Ну, чебер улыны нокин но ещё, кызьы шуод, не запретил, ведь. Вообще-то, сьӧд ошмеслэсь гуртлэсь номыр но умоез ӧвӧл. Так что вань сьӧд ошмесъёслы, татын но соос, кстати, вань, верасько, бадӟым салам. Патриотичная рубрика внезапно, Мальдивы. Алнаш кытын? Нылъёс, учкелэ, пожалуйста, экран шоры, нош милям учкисьёсмы тоже. Привет. Мынам вань одӥг юан. Ми тонэн одӥг пол пумиським проектын. Быдэс уй учким классный киноосты и быдэс уй вераським улон сярысь. И ми тонэн вроде бы как решили, что ми тонэн ум бызе, ноку но ум бызе. И кӧня ке дыр ортчыса, мар мон адӟисько, тон воштӥд фамилиядэ. Настя, мар мон табере адямиослы верало, мон шуисько вал, мон нокин уг бызьы, и мон сяна ещё Настя уг бызьы. Мар мон табере соослы верало, Настя? Со тыныд малы тон малпад, что со мыным? Со мынам. Со тынад эшед вообще? Ну, тон соин тодмо? Тодмо. Нет, не тодмо, просто не настолько близко. И мон уг тодӥськы, что мон озьы мед, ну, мон верай вал дыр, но конкретно кинлы, наверное. Ну, соку просто разочаровалась в мужчинах, это нормально. Верад, верад, мон подтверждаю, тон мыным но верасал. Ну, тон ӧд вера, потому что. Короче, со кыӵе ке но предъява, что тон не совсем шонер нылаш, кызьы кырӟаськод кырӟанад. Как будто бы До свидания. Да. Как будто бы кылдэ кутыны уд быгатӥськы, шуо тыныд татын. Так, да, так, кинлэн али вань распечатанный кылъёсыз шонер нылаш кырӟанлэн? Кин анализ лэсьтӥз? Филологъёс. Вералэ кылдэс. Мар сярысь отын вераське? Вот одӥг кыл ке но верам на, что мон уг бызьы. Одӥг кылэз но ӧвӧл. Так что дальше, дальше. Вот. Кройтесь, кройтесь. Кыӵе агрессивный нота, да, ми почувствовали. Видимо, не просто так дӥськут сыӵе быръемын туннэ. Ойдолэ кыӵе ке но романтичный та эре нуом та вераськонэз. Наверное, тон шедьтӥд кыӵе ке но особенный воргорон. А, точно, озьы верам кулэ. Да, вот мыным тоже кулэ тодыны, кытысь картуча но вообще. Мон в шоке, уг тодӥськы, кытысь сое вообще шедьтыны. Так, ладно, лайфхак. Ну-ка. Настя Байматовалэсь лайфхак. Кошке депрессие. И возьмалэ, ку тӥледлы гожтоз пияш. Мон отысь ӧй на пота. Ну, соос, может, ӧд гожъяло, а тон просто соосты игнорируешь. Да, мон сразу отправляю смайлик шор чини. Вот видишь. Адӟиськод-а? Так, раз сыӵе вераськон мынӥз, нылъёс, вералэ, кытысь шедьтоно удмурт карт. Мыным удмурт картэн ӧз удалты, поэтому помощь зала мыным кулэ. Кин тодэ? Виолетта тодэ, наверно. Так, ага, Настя. Короче, соослэн просто уг поты верамзы, Катя, кытысь это шедьтоно удмурт карт. Шундыкарысь. Ну, кызьы шуод, со тоже туж сыӵе программа кулэ луыны тынад пушкад. Потэ нырысь ик луэмед самой чебер, самой мусо ас поннад. А собере тонэ уже со удмурт пияшъёс адӟо и кутско тон борды кыстӥськыны. И сюроз одно ик, одно ик сюроз сыӵе ик шузиезгес, тон кадьгес. Ну, это мон исключительно по личному опыту верасько. Да? Вот, кудӥз адӟоз тынэсьтыд и чебердэ но, мусодэ но, и ӧжыт шузидэ но, и тыныд вань кизилиосты инмысь кузьмалоз. Желательно удмурт пияшез тӥни тазьы вот, со шоры вот. Озьы. Озьы. Азьло аръёсы таӵе коркаосын нылкышноос пумитасько вал киужен вырыны. Керттӥсько, пужъясько. А ми, конечно, более бесполезный кыӵе ке но занятие шедьтӥм. Тани ӝӧк выламы тӥляд вань, значит, кырӟанлэсь чуръёс. Ми али сое вералом или же кырӟалом и суредалом. Ассоциация. Мар тӥ адӟиськоды, ку та кырӟанэз кылӥськоды. Озьы. Мон кутско, туж мыным кельше та кырӟан, Канье Уэст мыным сразу тодам вайисько сое, мынам сьӧд братишке. Итак, шудэлэ, шудэлэ, пе, шудэлэ, шудэлэ, сюан вань, верай но, е, пе, шуыса ялэ но ук, айдой, е, шуыса абена. Яратоно кырӟанэ. Нылъёс, табере тӥ лыдӟелэ кырӟандэс, нош передача куспын ми суредалом ассоциацимес. Мон азьланьто уске. Поръялоз, поръялоз чиборъё душесэд. Басьтоз ведь, басьтоз ведь гажано но чипудэс. Мона. Так. Шулдыртэ, шулдыртэ ысватлэсь четлыксэ, коркаезлэн шиляз пулсаз пырыса мед кылёз, 40 сутка ӵоже пель сьӧразы мед вотсаськоз. мон уг тодӥськы, мар шуэм со четлык. Четлык со это как бы коркаез, кудӥз такой очень уютный, как бы, туж сыӵе шумпотымон. Ладно. Коркаезлэн шиляз пулсаз пырыса мед кылёз. Шилез со сайгакез-а? Или мар, или наоборот, мумы-корез-а? Или мар сыӵе? Шилез пулсэз? Да. Шилез пулсэз, не знаю, мыным потэ, татын просто как бы иносказательно верамын богатство, узырез мед пыроз шуса. Ну ладно, мед луоз озьы. Потэ. Ну, не тодӥсько. 40 сутка ӵоже пель сьӧразы мед вотсаськоз. Вотсаськоз, типа, мед кылӥськоз со, ведь? Озьы. Ладно. Всё, мон валай. Табере мыным потэ, что со кыӵе ке но читерство, как будто бы мон ваньзэ валай уйпал кырӟанлэсь. Мон уг тодӥськы вал, что фольклористлэсь можно юалляськыны. Пыжом дальше, Катя, кыӵе тынад кырӟанэд? Ӟаӟеглэн мылкыд сезьы вылын, ӵежлэн мылкыд ву вылын, ныллэн мылкыд пи вылын, пилэн мылкыд ныл вылын. Сюлмам пыриз. Сюлмам пыриз, да. Гур пӧсь. Туж актуальной кырӟан, мон малпасько, удмурт егитъёс понна. Вот тани асьмеос, нылъёс, лыдӟимы ни котькудмылэсь кырӟан люкетъёсмес. Пока юанъёс сётъялом ми тӥледлы, со куспын асьмеос суредаськомы. Тӥ дасесь-а юанъёс кылзӥськыны но суредаськыны одновременно? Нылъёс, таӵе юан: малы тӥляд потӥз удмурт сюан быдэстэмды? Малы ке шуоно, ми удмуртъёс. Милемлы кулэ удмурт сюан. Мон туннэ патриотичность понна кыл кутӥсько та шоуын. Озьы, озьы, Кать. Нош тон, Катя? Ну, кызьы шуод, мон быдэс практически улонме вырисько ини калык крезьгуръёсын, калык сям-йылолъёсын, и, конечно, но и кутскыса, кызьы мынам эшъёсы, кызьы тани экспедициосын со сям-йылолъёсты тодыса, потэ ас вылад сое кутэмед, шӧдэмед, и тем более тон тодӥськод, кыӵе со луэ шулдыр, кыӵе со луэ яркыт но крезьгуро, и соин ик потӥз озьы карем. Та туж тунсыко, и тани мынам лирическое отступление потэ верам. Мон удмурт сюанъёс адӟи гинэ, ку Настя Пушкина бызиз, ку Света Ручкина бызиз. А до этого мыным потэ вал, что со кыӵе ке но сыӵе деревенский вайб, и мынам солэсь потэ вал кыӵе ке но палэнтӥськемед потэ вал. Нош ку нылъёс, кудъёсыз Ижын уло, удмурт сям-йылолъёсты выжыны кутскизы сюаназы, мон малпай, что со быгатэ вал луыны чебер. Вера, пожалуйста, кызьы не опошлить удмурт сюанэз, кызьы лэсьтыны сое чебер. Ну, зэмзэ ке вераса, сюан со ведь туж пӧртэм этапо ортчись ужрад, мар-а шуод, солы туж кема дасясько, можно шуыны, нылаш вордӥськем дырысьтыз ик солы дасяське ведь. Со кызьы физически дасяське, озьы ик морально дасяське, и соин, если тон тодӥськод, кызьы со кулэ ортчыны радызъя, кыӵе отын вань сыӵе обязательный моментъёсыз, соослэн вань туж мур пуштроссы, и тон сое валаськод, мон понна соку сюанлэн данлыкез но и узырлыкез но трослыгес со пӧрме, малы ке шуоно, тон сое шӧдӥськод мукет сямен, и тон сяна куноосыд но, кин тон доры лыктӥз, сое шӧдо, сое адӟо, и тыныд праздник тыршо лэсьтыны. Нош кыӵе шуг-секытъёсын пумиське удмурт нылаш сюаназ? Мон уг тодӥськы, уг быгатӥськы вераны, кыӵе именно шуг-секытъёс именно удмурт сюанын, удмурт сюанэз дасян кутскыку кылдыны быгато. Котькуд сюанэз дасяськод ке, шуг-секытъёс кылдо дыр. Со же со быдӟа мероприятие. Мон малпасько, что со юан именно испытаниос, кыӵе выль нылкышнолы, выль кенлы сёто бӧлякъёсыз выль. Например, мон адӟемын удмурт сюан, мон тодӥсько со, вот это, мын кыӵе шур дуре, вай карнанэн ву. Да нет, со ещё, ладно, сюан дырозь, сюан дырозь, ладно, ещё, кызьы шуод, вуыны кулэ. Тани, если тон ещё, не дай бог, каркод на ке традиционный удмурт куран, Потому что, малы ке шуоно, куранын тоже тонэ, куран дыръя ик тонэ учко ини, выль кен шуса, тон даже если тани тонэ гуртысьтыд вайизы, тон кылӥд пияш дорын, тон доры мукет нуналаз ӝыны гурт лыктоз, выль кен учкыны лыктӥм шуса. И как бы тон шӧдӥськод астэ, как это, вот тани тазьы статуэточка, тонэ пыртӥзы, вайизы, и тон должна возьматыны астэ только исключительно с лучшей стороны. Пауза. Настя, кыӵе статуэточка тон вал, возьматы, пожалуйста, кыӵе тон, это, ку тонэ, ку тонэ куразы? О-о. Кызьы тон кариськи? Мынам ӧй вал куранэ. Мон просто шӧдӥ сюанме удмурт сямъёсъя. Лудорвай музей-заповедникын. Соин ик тӥляд потэ ке лэсьтэмды удмурт сюан. Интеграция. Ми тӥледлы лэсьтом сое Лудорвай музей-заповедникын. Ну, уг тодӥськы, мон сыӵе адями ӧвӧл, кудӥз сыӵе востэм удмурт нылаш, кудӥз тазьы пуко, зэмзэ но уз усьты. Мон же сыӵе ӧвӧл, тӥ же адӟиды ини сое. Тодӥськоды ни монэ кемалась. Но ведь сямъёс верало, что кулэ, тон должен как бы... Кулэ, должен, но не обязан. Вот, тем более туала арын. Кызьы сыӵе луод, если ке тон сыӵе ӧвӧл. Мыным кельше мероприятиос лэсьтыны, ведь ужрадъёс радъяны. Мон соосты радъясько. И та сюанлы мон тоже озьы ик басьтӥськи. Мынам потэ вал лэсьтэм сыӵе ужрад, кудӥз мыным кельше. Мон сое лэсьтӥ, мон шумпотӥсько. Вот, мон шулдыръяськи сюанам. Но ку тыныд шуизы: «Настя, мын ай шур дуре, вай карнанэн ву», вайид-а? Конечно, вайи. Мынам со сценариын вал ук. Мон сое пыртӥ ачим. Мыным возьматоно, кыӵе мон молодец. Ву вайи, табань пыжи, ӧй пыжа, ну ладно. Мар ещё тон мон кари. Ну, милям сюанмы вал так-то этот. Уг лу шуыны сое чылкак чын удмурт, традиционный сюан шуыса, малы ке шуоно со ортчиз, во-первых, не дорад, а мукет интыын. Но сюан-то вообще кызьы со ортче вал азьло? Перво ныллэн корказ, собере озьы вал ук. Катя, собере пияшлэн корказ ваньмыз ортче вал. Соин ик татын уз лу прям сыӵе точно ваньзэ передать, но удмурт сямен прям шулдыръяськизы милям куноосмы, соиз мыным туж зол кельшиз. Мон соосты косӥ вал удмурт дӥськутэн лыктыны, соос лыктӥзы, милям вал северный но удмуртъёс, южной но удмуртъёс. И эктӥзы но, шудӥзы но, кырӟазы но, котькытчы пыриськизы но, и вот мынам куноосылы кельшиз. Кельшиз, шуизы кадь. Но кӧня ар ортчиз ни, куинь ар ортчиз-а ни, татчозь весь тодазы ваё али. Нош, Катя, тынад кыӵе вал испытаниос сюанад? Ну, мынам ваньмыз сюанэ, наверное, луиз испытание, малы ке шуоно. Сказкаосын, кызьы шуод, всё, вань испытаниос одно ик луо свадьба, сюан дырозь ведь, а улонын луэ наоборот. Сюан луэ испытаниен. Малы ке шуоно, наверное, мон, может быть, вал дась, а вот мынам кузпалы Нет? Солы дась ӧй вал. Даже не кузпалы, а, может быть, кызьы шуод, отын луо вал сыӵе ситуациос, кудъёссэ нокин но уг возьма вал, но соос луо вал. Например? Что Алёша сюан нуналэ опоздатьтӥз одӥг но ӝыны часлы. Как раз таки Лудорвай. Да. Лудорвайской церемоние ми как раз тоже заказтӥм вал со программазэс. Конечно, со вакытэ мыным вал ни туж, не то чтобы возьыт, мынам номыр но уг поты ни вал со вакытэ. Да, кӧт ӝож, потому что ми сыӵе кема дасяським, сыӵе ваньмыз вал идеально спланировать каремын, слава богу, со вуиз. Главное, что со вуиз. Вот. Со самый секытэз вал дыр, наверное. Ну ладно, главное, что азьланяз тӥляд туж умой улонды кусыпен. Настя, нош тон мар вералод, учкыса видео шоры, кыӵе выль та сям-йылол? Кыӵе выль та сям-йылол? Ну, возьматэ, сейчас учком. Казыр. Бедный Дмитрий Иванович. Мискинь. Кызьы солы возьытэ вал. Ольга Николаевна просто. Может, что происходит там? Я думаю, тот кымас сыӵе. Настя, сюалом. Мар со вакыт кароз? Ща валэкто. Валерий Анатольевич в своём репертуаре. Вот, чынзэ верано ке, мон пи луысал ке, ваньзы азьын удмурт кышномуртэ кырман. Мон туж шумпотысал, малпасько. Шумпотысал. Настя, кызьы ке но комментировать кар та видеоез. Так, мар со вообще вал? Но тӥ валады дыр, со подставная невеста. Кызьы удмурт сямен со нимаське, мон уг тодӥськы. Вунэтӥ. Мон тодӥсько вал, но мон вунэтӥ. В общем, монэ ватӥзы вал корка, Дима, мынам картэ, должен вал, кулэ вал монэ шедьтыны. Кстати, пока мон отын кыллисько вал, мон отысь шедьтӥ бубылиез, мон сое шунтӥ, и собере ку мон потӥсько вал ни, со бубылиез лэзи, ваньмыз адямиез азьын. Настя, тонэ кытчы ватӥзы? Северной усадьбаын. Усадьба северных удмуртов. Нет, а кытчы на со? Туалетаз. Вот, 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 монэ но туалетэ ватӥзы. Туалет, со туалет, на самом деле, педло потан туалет ӧвӧл, со просто возьматыны, что адямиос азьло отчы ветло вал. Давайте тае вырежем, шуом, монэ просто ворсазы коркаязы. Мон пегӟыса кылли отын, и потӥзы подставной невеста, со Ольга Николаевна Прокопьева, со татчы тыриз тупъёс, татчы мар ке но тыриз, мон уг тодӥськы ини. И Дима тодман кулэ вал, со синзэ ворсан косӥз, и мон со яке ӧвӧл. Вот, со шуиз, что со мон ӧвӧл. Кстати, мар интересно, мынам сыӵе кылэм вань историос, азьло пе, если тани семьяын вань ке нылзы, кудӥзлэн аресэз бадӟым ни, а сое нокин но уг басьты, кышно сое уг басьты, но солэн вань сузэрез. И сузэрез доры лыкто, сузэрзэ курало, а сюанын со бадӟымзэ апайзэ, ымнырзэ ворсаса, ну, шуг, ымнырзэ ворсаса, бызьыто вал со пияшлы, а больше нокытчы всё, вот кариське. Лайфхак. Или пияшез тоже озьы ик, это самое, мон тодӥсько, пиосмуртэз тоже, если, например, со кыӵе ке но лексы, или солэн кыӵе ке но висёнэз вань, и сое тоже кураны ветлэ, тодматскыны ветлэ пичиез или на мукетыз, братэз, а солы ваё кышно уже. А собере ещё кышно, если ке кулэ ке, со пиосмурт по наследству братэзлы кошке, шуо. Ну да, ну, туж пӧртэм. Вал со озьы, да. Мар карод. Пӧртэм. Вот куке кыкетӥ нуналаз нылашез эскеро, озьы ведь, одӥгез и нырысетӥез люкет, солы кулэ пӧраны табань гурысь, и со табаньзэ солэсь басьтыны кулэ вань картэзлэн выль семьяез, а мар-а шуод. И вот нырысетӥ табаньзэ одно ик либо тӧро, либо кин ке но тужгес но шаплы кышномурт адӟытэ со табанез пасен. Тоже кылэм вал со сярысь. Да, пасен. И как бы со одӥг паласен как бы возьматэ ныллэсь выль статусэ потӥз шуса. Кышномурт луэмзэ, вот шонер, Маша. А ещё тау, Катя, что сыӵе элегантно вераз та историез. Али вералоз Настя, но вералоз ини не элегантно. Со ещё можно мон верало на ик, туж неприличный тоже. Сое быгато поттыны со табанез тазьы куртчыса, пась карыса, ведь, или тазьы чиньы вылазы понса и бергатса со. Как бы со огшоры табань, но и всего лишь со пась, но кӧня символэз сразу тӥни та действиын. Ну, мон малпасько, малпасько, ваньзы валазы. Сухая информация. Настя, тон табере неприличныйзэ вералод. Так, ну, малы, тоже со пӧрма ик. Сюан ортчем бере пиез но нылыз кеносэ, как бы, потто, да, ведь, ворсало кеносэ. А ӵуказеяз со кышномуртъёс пӧзьто пельнянь. Со обряд, ну, обряд можно шуыны, сям. Со сям нимаське пельнянь вӧсян. Буквально тын пельменное моление, пельменное отпевание. Короче, ӟеч. И со пельнянез пӧзьтыса, кенос доры пуксьыса, сое сиё, кырӟало, и похабный всякий, оло мар но шуткаос верало. А мон думаю, это, бӧрдыса. Ческыт, но это, ӝожмыт. Нет, со вакытэз, на самом деле, туж ваньзы возьмало. Со как бы, со смакуют соин. Самой шулдыр люкетэз, самой шулдыр люкетэз. Со как бы, со ваньмыз луэ, ваньмыз сюан луэ именно со вакытлы. И как бы соос туж ярато сое. Катя. Ой. Учкы экран шоры. Сейчас возьмало, учкы, мон дышало. Да. Вера милемлы та учыр сярысь. Ну, та учыр сярысь уже туннэ вераським ни вал. Тани татын, тӥни та как раз фотография запечатлела со вакытэз, куке одӥг но ӝыны час ортчыса, наконец-то Алексей, как, знаете, как это, героический эпосын, со утчаз монэ кема, кема, ваньзы вуизы ни, даже Алёшалэн эшъёсыз вуизы ни, и ваньзы сыло ни, возьмало ни вал. И вот как бы мон татын еле сдерживаю и на лице. Да, показываю. Мон тон припомню шуса. Да. Так, шокирующий сиён сярысь вераським, нош мынам вань ещё шок-контент. Мынам сое адӟеме ӧй вал, как и всякий табаньёс формаосын, да. Потому что милям Алнашын гажало пудо-животэз. Но мон адӟи Вадим Крестьяниновлэн кышноезлэн, что соос сектало не соседэз, не бӧлякез, не Вадимез, атасэз. Мар со сыӵе? Мар тӥ тодӥськоды та сям сярысь? Тӥ палан кароды, Настя? Ми палан, мынам кылэм ӧвӧл. Ӧвӧл. Ну вот ми палан тоже куддыр озьы каро, визьтэмъяськысагес со, но со как бы озьы люктало, учкыны, кыӵе атас луоз кудӟыса шуса, но символично со атас, со как бы жених ведь. Как бы эмеспи, выль эмеспи, и вот сое сначала сектало, учко, кыӵе атас луоз и кыӵе ассэ возёз шуса. И озьы ик собере эмеспиез но кыкетӥ нуналаз сектало, учко, кыӵе со луоз кудӟыса. Басьтод-а та сямез сюанад? Атасэ жаль потэ. Мон тыныд шедьто. Мынам так. Мынам просто сое адӟем потэ, мон тыныд шедьто атас. Пожалуйста. Мынам одӥг Петяе кулӥз ни, табере Гришае гинэ на улэп. Мон соин рисковать уг кары. Мон вайо тыныд атас. Вераськи. Только шуисько, что алнашъёс гажало пудо-животэз, но, видимо, тон озьы шуид. Адӟем потэ. Но мынам тоже ноку но кылэме ӧй вал та сярысь, Алнашын озьы уг даурто воксё. Честно говоря, фотоын атас довольный вал. Ма солы кельшиз? Довольный, смотрю, а собере со кулӥз. Катя, нош тон мар вералод та туспуктэм шоры учкыса? Ведь мон. Мон малпасько, со татын мынам кузпалы, будущий кузпалы, ведь кудӥз вуоно луоз. Со лобыдӟе яратонлэн бурдъёсыз вылэ мон доры. Яке эшъёсыз пегӟыны юртто-а? О, со кыӵе лобӟи, адӟиськод-а, киосыз солэн азьлань, со сыӵе мынь потэ, шумпотэ на ик пока. Кыӵе удмурт сюан кырӟантэк? Ми ӧтимы кык кырӟась нунашъёсмес, чтобы тӥледлы, гажанчикъёс, медаз кулэ лу милемыз Машаен кылзыны? Кылзыны. Но мон вообще-то быгатӥсько кырӟаны. Ну, вообще-то мон но просто туннэ уг кырӟа. Давайте, нылъёс. Мар тӥляд кылэмды потэ? Шулдыр, пожалуйста. Туннэ, верало ещё, туннэ Настя шуэ, таксиен лыктӥськом татчы съёмкаосы, и Настя шуэ, мынам пе одӥг пол но кылэме ӧй вал до конца удмурт кырӟанэз. Потому что пересь нэнэез кырӟан кутске вылэм но и бӧрдэ вылэм ини со сразу. И сразу бӧрдэ. Мон шуисько, тынад туннэ сыӵе луонлыкед вань кылзӥськыны сое до конца. Удмурт кырӟанлэн пумыз ӧвӧл. Ӧвӧл. Удмурт песяйёс, песятайёс, вообще удмурт адямиос, кырӟась адямиос шуо ук. Соин ик соос кырӟало но улонзэс верало. Соин ик бӧрдо но. Ну, короче, если бӧрдэмды потэ ке, бӧрдэлэ, но давайте всё-таки до конца кылзӥськом. Одӥг куплет тырмоз-а, просто одӥг куплет. Ой, ой, давай. Сейчас. Чечылом но, чигалом но, мае ке но возьмалэ. Я думала, что будет эффектно, если вы вдвоём. Дак кызьы, ну вот, кызьы ми кырӟалом одӥг кырӟанэз ӵошен, если ке Катя Пурга ёросысь, Пичи Пурга ёросысь, мон ке Алнаш ёросысь. Котькыӵе сюан но бӧрысь гуръёс коть гуртын асьсэлэн. И, например, соослэн сюан бӧрысь нимаське, а милям ярашон нимаське. Даже нимыз ик мукет луэ со. Соин ик, ну, нокызьы но ум быгатэ ми озьы кырӟаны, нылъёс. Туннэ тӥляд вообще двойной бонус, нылъёс. Тӥ чапке мынам, конечно. Может быть. Чечылом но бончиголом, важ но сайгактэс ӝуталом но потталом, пурысьтам бекчедэс ӝуталом но бон потталом, пурысьтам бекчедэс. А мынам сыӵе... Тау бадӟым, но мон шонер ӧй кырӟа, малы ке шуоно, та бӧрысь гур, а бӧрысьёс, бӧрысьчиос асьсэзэс кызьы возё, тӥ тодӥськоды дыр, соос ваньзэ пазяло, кесяло, важ сайгактэс кесялом, чигом, ну, важ сайгак, тодӥськоды со мар, да ведь? Кор, кудӥз возе вань выжъёсты, вот, шуо, чечалом, со важ сайгактэс тӥялом, и потом пурысьтам бекчедэс, кудӥз мурӝолэ гудыса кельтэмын. Пурысьтам бекчеен арака. Пурысьтам бекчеен арака яке чечы. Кызьы, кин кызьы каре. Туж шулдыр кырӟад, Настя, нош таберезэ Катяез кылзӥськем потэ. Ну, мон уг тодӥськы, кудзэ кырӟалом, ярашсэ или сюанзэ, но Настя кырӟаз бере бӧрысьсэ. Сюанэз кырӟа, мед адӟиськоз разницаез. Пӧртэмлыксэ мед адӟиськоз. Мон кырӟало иське аслэсьтым бабайлэсь кырӟам сюан гурзэ. Каждый семья котькудӥз аслэсьтыз гурзэ кырӟа вылэм, соин ик мон аслэсьтымзэ кырӟало, я вал. Вай кырӟалом эшъёсы но, вай вералом эшъёсы, вай шулдыртом ой корказэ, Валяя но ой Туклячилэсь. Тузи. Нылъёс, возьматэ, кыӵе тӥляд суредъёсты пӧрмизы. Мон адӟи, мар суредаз Катя, со туж чебер. И мынам воксё мылкыды шуяз суредаськыны саптан кагазэз. Возьматы. Милота. Так, мон туж образно суредай. Ведь мон татын суредай ӟазегез но ӵэжез, кудъёсызлэн мылкыдзы ӟазеглэн ныл вылын, ой, ӵеж вылын, а ӵежлэн ӟазег вылын. Ну, достаточно банально. Маша? Мон тоже Катялэсь суредзэ адӟыса, уг тодӥськы, уг возьматы, мар-а, мынам сыӵе психологъёс адӟизы ке ведь, совет сётозы дыр мыным точно. Чебер. Настя? Монэ татчы чуртӥзы, малы ке шуоно, мон дано художник. Мон уг быгатӥськы суредаськыны, но мон сое верасько данъяськыса. Татын мон суредай. Татын удмурт нылъёс, пиос, кышномурт. Татын мон уже акыльтӥ ни суредан. Ӧй вутты ни. Соин мынам упрощённый адямиос пӧрмизы. Ну, соос просто кыдёкын, кыдёкынгес соос. Экто, шулдыръясько, адӟиськоды, ваньзэ мар ке но дорто. А татын уже мукет история. А, всё, возьмало, дугды, сям вузам вирисен. Мон валай, мае мон суредай. Учке, татын гожтэмын. 40 сутка ӵоже пельсьӧразы мед кылӥськоз шуыса, ведь та шулдыръяськемъёслэн куаразы. Тани та главный герой, кудӥз вал сюанын, удмурт сюанын, со кытын вал туж шулдыр. Гуръёсаз шулдырез кылӥське на, со нош ик потэ отчы берыктӥськемез, солэн тани флешбеке. Со тодаз вае, кыӵе вал отын шулдыр, удмурт кышномуртъёс, пиосмуртъёс, экто татын, пурысьтам бекче потэ. Пурысьтам. Пурысьтатэ тодэ али? Сейчас. Татын сылэ пурысьтам бекче, татын соосты сектасько, татын арган куара, та кыӵе ке но инструмент музыкальный, шумовой. Вот со озьы. Вузасько аукцион. Берпуметӥ юан, нылъёс, дэмласалды-а тӥ милям нылъёсмылы, Машалы, шудыны удмурт сюан? Дэмласалмы-а ми? Конечно, ми дэмласалмы, малы ке шуоно, удмурт сюанлэсь номыр но шулдырез ӧвӧл. Факт, факт, факт. Соин ик, а вдруг солэн улоназ луоз озьы, что солэн удмурт картэз уз луы? И мар? Со невозможно. Удмурт Маша. Это что такое? Удмурт, Машик сыӵе ӧвӧл. Машик быръёз удмуртсэ. Тодӥськод-а, кызьы кырӟанын кырӟаське: любовь нечаянно настанет, когда её совсем не ждёшь. Ну, подтверждаю. Ладно, мед луоз озьы. Но каром, шуом, удмурт сямъёсъя но, и ещё мукет сямъёсъя но, но удмурт сямъёсъя всё равно шулдыргес луоз. Пуклёкез всё равно мед пилилоз. Да, табань Машик всё равно мед пыжоз, да. И сиоз. Да. И куке асьмеен возисько тӥни та сям-йылолъёсмы, возиське кыл, возиське удмуртлык, соин ик лэсьтыны кулэ удмурт сюан. Мон тӥлед организую. О, тӥ ваньзы кылӥзы, о. Бесплатно. Тау, нылъёс, вал туж тунсыко, прямо самый сюлмам. Гань-гань гинэ пукимы, о, кенешим, сомында выльзэ тодӥмы. Озьы. Гожтэлэ милемлы комментариосын только приятное, аламазэ эн гожтэ. Особенно мон сярысь. Молодцы! Браво!